ខ្ញុំគិតមកធ្វើការមកប៉ៃប៉ែតមួយខ្ញុំអត់ទៅធ្វើការនៅប៉ៃប៉ែតមួយខ្ញុំទៅក៏ដល់ក៏ខឹងខឹងខ្ញុំខ្ញុំធ្វើការវាយប់ខ្ញុំធ្វើការចូលម៉ោង12ថ្ងៃចេញម៉ោង12យប់អញ្ចឹងដល់ខ្ញុំគាត់ថាខ្ញុំផត់ទឹកក្លប់ថាគេគាត់ថាអញ្ចឹងទីទឹកក្លប់មកខ្ញុំថាអញ្ចឹងខ្ញុំថាប្រហែលបានទៅទៅដល់ថ្ងៃហ្នឹងចំណាយលុយអស់ច្រើនដែរចាក់សាំងម៉ូតូអីផងទូអីមិនសាំងហើយយើងបានហូតទឹកក្លប់ហើយទៅចាំស្អែកទៅចាំខ្ញុំទិញតោអាពេលហ្នឹងមកគាត់ខឹងខ្ញុំគាត់ថាញ៉ែយកម៉ូតូមកឲ្យអញទៅយប់ហ៎យកអញទៅវិញញ៉ែដល់កន្លែងអញ្ចឹងពេលហ្នឹងក៏ខ្ញុំក៏ខ្ជិលញ៉ែញ៉ែថាយកយកតាមម៉ូតូហ្នឹងបើសិនតលក់ខ្ញុំអត់ចង់បានអីច្រើនទេសម្រាប់ពាក់កណ្ដាលទៅនឹងឯងអាពេលនោះថាញ៉ែអញយកពុនទៀតហើយខ្ញុំស្មានគិតនិយាយលេងអាពេលមានលឹងអីយកពុនទៀតបាត់អាពេលមានលឹងអីឥឡូវផើមបាត់ហើយវាស្រីទៅឆាតខ្ញុំនឹងផើមបាត់ហើយវាអត់មានគិតថាត្រូវខ្ញុំនឹងចាំកូនម្នាក់ឯងវាទៅប៉ុណ្ណាយ៉ាប់ញឹកណាស់វាធ្វើតាមវាឃើញទៅឃើញចង់យកយកចង់ឈប់យកនឹងឃើញតាមបើចិត្តអញ្ចឹងងាប់ឲ្យអូនគាត់មករឿងទឹកកលកមកថងនឹងមានចំនួនរហូតដល់ថ្នាក់តែមានស្រីអេតែមើលអាពីដែលឆ្លោះជាមួយប្តីរឿងទឹកកលុកហើយនឹងពេលវេលាដែលខាងស្រីមានផ្ទៃពោះនេះខុសគ្នាគេមានផ្ទៃពោះប្រហែលខែអីខ្ញុំអត់ដឹងរឿងទេបងគេមានទៅគេមានតែពោះប្រហែលខែហ្នឹងគឺរីរមខ្ញុំអត់ដឹងរឿងទេបងខ្ញុំដឹងថាគេថាម្នាក់ហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងរឿងមានពោះហើយចឹងមិនតែមានឲ្យសាររឿងទឹកកលុកមកថងហ្នឹងទេខ្ញុំក៏មិនដឹងរឿងដែរបងដឹងគេយកគ្នាពីកៅចឹងបងព្រោះអីកាលចូលឆ្នាំចិនរួចខ្ញុំមកធ្វើការធម្មតាតើគាត់ក៏ធ្វើការធម្មតាតើប្រអីយើងធ្វើការផ្នែកខុសគ្នាអញ្ចឹងបងគាត់ក៏បានហើយមកធ្វើការសំណងជាមួយដែរអញ្ចឹងខ្ញុំបានប៉ះទឹកវិញចែកថាបងណាធ្វើការងារសំណងហត់ណាស់ណាហើយខ្ញុំហត់ណាស់តែខ្ញុំហត់ខ្លាំងខ្ញុំយឺណាអញ្ចឹងថាអីកំតិកកំអួយស្អីតិកកំអួយអញ្ចឹងហើយខ្ញុំរកការធ្វើការងារខ្ញុំនឹងខាងអនឡាញអីអញ្ចឹងទៅខ្ញុំសុំមេគាត់ធ្វើអញ្ចឹងគាត់ឲ្យធ្វើប្រាក់ខែវាមិនបានថ្លៃទេបងប្រាក់ខែនឹងបាន100,000 បាតតែប៉ុណ្្នឹងអីបងអពេលគាត់ធ្វើការនោះគាត់ស្ងាត់មកហើយជាចូលឆ្នាំចឹងហើយមិនដែរឃើញណាអូខ្ញុំលុយកូនចាយអីកូនចាយទេអពេលស៊ូទៀតគាត់យកលេខទេមកថាម៉ាលុយនឹងអញខ្ញុំឲ្យញ៉ាំចាយទេថាខ្ញុំអត់ទៅឲ្យយើងមិនគិតថាកូនយើងខ្ញុំអត់ទៅខ្ញុំក៏មិនថាអីដែរធ្វើទៅការធ្វើការតាមតំណត់ទៅអពេលយូរទៅស្ងាត់ចាស់ស្ងាត់នៅខ្ញុំធ្វើហើយហើយអពេលក៏ដល់ខែ3ថ្ងៃទី19ហ្នឹងបងស្រីខ្ញុំក៏ទេថាចេះងើអើយចុះមកបងបានសុខបានកែក្រៅអុយហើយក៏ខ្ញុំថាចេះចៃអើយផែខ្ញុំបានតោងទៅដើមរកឯកាងារនឹងប្រាក់សុំឈប់សុំអីណាក៏ជាមួយមើលសាកខ្ញុំសុំមេតារាមើលអបិមស្ទូទៀតខ្ញុំទេប្រាប់ដែរថាចេះថ្ងៃទី19ណាចេះតែហៅឲ្យធ្វើបានក្រៃក្រអបិក៏ថាចេះអូអញមានក្រទេបើថាខ្ញុំចង់ធ្វើតែឯងតោក៏ពេលហ្នឹងក៏គិតបាត់តោក៏ហើយពេលគិតបាត់តោខ្ញុំក៏ប្រឡប់គិតចោលតែខ្ជិលប្រអីគិតឆាប់មកមានឆាប់និយាយពាក្យល្អទេមានតែពាក្យជេរគ្នាជួបគ្នាចឹងខ្ញុំវាហត់ខ្ញុំមើលកូនហត់ធ្វើការហត់ចឹងហើយខ្ញុំខ្ជិលញោមចឹងហើយខ្ញុំប្រឡប់ចោលបណ្ដោយតោទាំងលេខទូរស័ព្ទហើយនឹងទាំងពេលអេក្រង់ប្រឡប់គិតចោលតោចឹងស្ងាត់ហើយរយៈ2ខែប្រហែលជារយៈប៉ាល2ខែឃើញគេផុស TikTok តែក៏វិញខ្ញុំឆាប់សួរថាអញ្ចឹងមុនបងគាត់ឆាក់គាត់ចូល comment គាត់ថាអញ្ចឹងចែកឯងប្តីរួមហ្មងសួរខ្ញុំអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំនិយាយរួមខ្ញុំថតអត់ទាន់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំបានថតទេថាអញ្ចឹងយុគទៅខ្ញុំក៏អត់សេថាខែ7ហ្នឹងបងម៉ូតូដាច់ចាំពេលលក់ម៉ូតូខ្ញុំចែកដូចគ្នាទៅអាពេលមិនសួរទៀតម្នាក់ហ្នឹងស្រីហ្នឹងក៏លប់ comment ចែកតាម TikTok អញ្ចឹងទៅអាពេលព្រឹកនេះក៏ទេមកខ្ញុំមិនទេមកសួរណាទេទេមកចែកបណ្ដោយតែមកជាញ៉ាំខ្ញុំបើកអញ្ចឹងខ្ញុំសុកចិត្តឆាប់ជាសលេងបណ្ដោយទៅតែមកជាយើងរឿងខ្ញុំថាសាហាវណាយកគ្នាហើយតែមកជាខ្ញុំទៀតចឹងថាអ្នកឯងសាហាវអានេះឯងស្អីតែខ្ញុំទៅបាច់ខ្ញុំ2ខែនេះហើយឯងសាហាវខ្ញុំក៏អត់ពាក្យនិយាយថាចង់បានគ្នាណាក៏យកទៅខ្ញុំបានថាអីទេម៉ូតូហ្នឹងយើងទិញរួមគ្នាបើមិនតែអ្នកឯងអង្កត់កូនណាលក់ទៅចែកលុយគ្នាម្នាក់ពាក់កណ្ដាលទៅបើមិនតែអ្នកឯងជាកូនប្រុសហ្នឹងម៉ូតូហ្នឹងអោយញ៉ាំមកខ្ញុំនាំកូនទៅរៀនខ្ញុំមើលកូនព្រោះឯងខ្ញុំចាំកូនតឯងអ្នកឯងម្នាក់អត់ខ្ញុំលុយកូនបានទេអញ្ចឹងក៏ដូចថាអាពេលមានសិននោះខ្ញុំឆាត់ទៅលេបងឯងស្ដាប់អញ្ចឹងចាខ្ញុំឥឡូវមានកូនមានអីចឹងហើយចឹងហើយខ្ញុំត្រូវការលុយច្រើនណាស់ម្នាក់ហ្នឹងក៏ដឹងដែរតើបងក៏ដឹងថាខ្លួនស្រីមានកូនគឺត្រូវពិបាកចិនលុយមានអត់ផងតែមានសិននោះគឺពិបាកដឹងតែមានថាមានសិននោះមិនដឹងណាហើយក៏ថាខ្ញុំហ្នឹងមានប្តីហើយខ្ញុំថាខ្ញុំមានប្តីថាខ្ញុំមានប្តីជន់ចិត្តម្ដងអូហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាម្នាក់ណាថាខ្ញុំមានប្តីចង់ដឹងអញ្ចឹងបងខ្ញុំធ្វើការជាមួយជនជាតិឥណ្ឌូនអញ្ចឹងបងចា៎ខ្ញុំធ្វើការខាងអនឡាញអញ្ចឹងបងខ្ញុំអត់ដឹងថាយើងមានប្រុសមានអីដែរប្រុសហ្នឹងសំទុះបងចា៎ខ្ញុំអត់បានមានប្រុសទេបងមនុស្សស្រីយើងមានប្តីមួយប្តីពីរឈឺចាប់របស់ហើយនេះគឺមើលតែចង់និយាយថាខាងប្តីយើងហ្នឹងគេបានចោទប្រកាន់ថាយើងមានអ្នកថ្មីដែរអញ្ចឹងឬក៏មិន
nâng ngay bảo bảo ai tự bán chốt bà căn mùi nhóm đeo tao bóng cơ tha cực khơi trong giai tha mà đưa bảo hát chạy chào chân mà đưa sẵn ra bóng bởi sao là khơi nhá nguyên cao quay bắt kìa bóng nhóm tha khơi nhảy nà nguyên phá ta ngọt bên xu ớ mà chẳng đơn thế ta xin lỗi là hay cho nhóm chẳng hay thêm đây cột nhảy chẳng có nhóm cả đơn rừng người ta nhóm tha hơi nà nà cái bạc nhà anh thay nhóm miền bà đầy tiết hơi nà anh tình dây chú mùi nà bật lên nhóm thơ ca nè miền khmer tập bốn nè hay thôi cá khóc khóc mong nghe tiếp này anh nên phê là nào mong dạy và nhóm thơ ca bên ngay cho mong pin đập ngay chay mong pin đập dục chẳng có dụng thơ ca thằng anh lan chẳng có bỏ chẳng mà nơi khá ôn này khổ xa ôn có nơi chung khá đi ở hay bên thơ ca có khóc mong khá đi ở đó chà bởi nhóm cất thơ ca xin lắng bóng bởi cất thơ ca xin lắng cất bố nhóm thơ ca xin lắng đe bàn tay nhóm ăn bạc đá thay nhóm chấp phơ xin lắng bởi hot thơ hot nè bạc bán thay bóng bán tim bán tìm bóng bóng hot nè bóng nhóm thay nhóm hot nhóm sẽ cất rô ca nghiệp bóng chẳng áp kê bên kinh nông bà lộp bà lộp rồi nhóm suốt bán bóng xin lắng đưa rôm cực đau và đau hot có hot nhóm suốt bán chè đó ta chẳng cót có chạp đàm từ xế anh dân tập sân chân từ ắt sân nơi chung khả nề tê bà đây bà bôn dương nâng chẳng dễ tha nhóm chân dịch thơ ca nhóm tâu nâng là hốt bóng nhóm chân tờ rốt nào là hốt tận nơi chung mối tại đây đây chà trong tranh về thơ ca nhầm góc mai vậy ấy thì cái lên trong hôn nhầm nắng cái đội cái hộp là hôn nó bóng bài đại dương ở kỳ hộp rồi hơi chân bài cái đạp ập tám tha tam ấy chân nhầm chân đạp ăn đạp nó cho đội cợt chân nó bóng ôi cợt là hôn trong ca nhầm thơ ca nhầm sau clang ăn clang clang nằm mê đây ôi ôi kia tao coi thấy nhầm mặt tao tê ngày nay sơ lên hộp á tao tha hơi hơi cái nhảy nhất thời chấm xong giờ tha mình đưa xe nhớ làm cho trong nhầm sạ khai vậy nhầm cái trong sạ chân ấy đây bàn tay cất dây chân chân máu cất thơ cần tay thơ ấy phần ngơi ấy tao phần tay nhóm có phần đăng thà cận nắng cận mạnh chẳng cần là sạt sạt tao là về màn ngày nhất nhưng ấy nhân họ đây lại cam tao phải nhóm ban cơ hai chia mà phải mua bao nhiêu năm nắng máu cận đây ở phòng rụng nhóm tam facebook ấy tam tiệm tập ấy cả đây miền này à bị băng say cối nắng cha ơi tôi sập bộ say cối nắng cha thắt để tập thắt ấy chân tàu à bị là ngày nay nhóm căn tôi sập cận chẳng cơ đạo ơi thắt đi cơ thà tôi sập dưới nhưng có thơ hơi hơi bán chân gần chân tam thì nó nhưng có thơ ca thầm đá chúng ta có tê môi ban con chụp mùi kia của má này ấy ổn chả ban con chụp mùi kia mà này ấy cha bong rồi nhưng bên con say pi nè bong con phua bong con phua pi nè bàn tay còn đại ban thay khe là vì là bồi chụp mùi nằng con do chất tụ đại chụp mùi nằng con đây còn mấy chứ nó áp hồng bong dây rôm đánh gật dây rôm đánh gật nọ bệnh nhưng cả đẹp chân lùi màu đẹp cả đẹp chân lùi bong quạt đòi quạt dương đòi dương chân tao quạt đòi nhầm chân tao à lỡ bay dương hời thà quạt miền thay hời hay khang sấy nó có tẹt to mà tiện hay bắt đây ôn miền này thằng nó tay mà về chụp mũi ôn thà quạt thử chui rồi đầm nát sải bài mây hay nàng chặt cà ca luôn nơi không chụp vật dương chụp mũi quạt bài mây về ôn như rong chặt hàng chạy dương nó tại dương tao dương nó tại chụp dương bàn lên lên nhà chụp gió tại dương bàn lên lên nhà hai bàn tay dương vô nhà bên อาถามาตอนั้นยังติงรวมគ្នាอ๋อจังมาในถ้าปะได้ประปุ้นอ้นทรอบแลงแลงนี่ม่องให้จังแหน่จังมาในถ้าปะได้ประปุ้นอ้นทรอบแลงគ្នាมาซาให้ให้ก็มาย่อគ្នាវិញจ้าบังจังอ๋อจ้าอึ้งจังดอกไปยิงย่อវិញนั้นก็อดตอนบ้านจูนดำนังแต่ญาถ่อไอ้ตังอ๋อนอแต่บ่องนอจังสิทานั้นត្រូវให้จังគេដល់គេយើងដល់យើងហើយចឹងតំណាក់ការនេះហើយ แล้วอ้นถือกะไอ้พี่ค้างปะได้นั่งตลอดมาวิ่งจังถือกะตะกาแต่ลวกมาโตใจคเนียบองปะได้ใดถ้าบองปะได้ให้ลวกใจคเนียสมาวิ่งเตยจังไงอ้นจ้านั่งไอ้บองให้ยังมาดังเตียเตยจังใช้ถัดไม่สั่นจะยืนก้นเพราะฮะไม่ใช่ยืนเวลาตะเพียบจังเหรอปะได้ลุยก้นใจก็ปะได้มาปะใช่ยืนเหรอปะถ้าก็ทามันปะได้เตยก็ให้เต้ายังเต้าอัดเงี้ยสิบประคำได้ได้ยังจะมวยกวาดแต่อ้อนนั่งปะได้อ้นชลายทำไมยังร้องก็อักขวางเลยยังตะเกออัดเมียนระบ
hay dương thôi mày tới chẳng luôn ai bà to tiền nhóm ta từ tiết nhân sẽ bao mẹ chân con mình ai khăn là mà tao nâng cái chuông nhầm để tay mà tao được băng lúa tiền cắt cây mà tao chuông nhầm tiền cắt cây tận ba này bỏ tại đại chuông không cắt cây đại chuông này nè cha mong người cắt cây cái chuông nhầm bỏ trời ở đây tới chừng cắt cành mà tao dương cành cắt cây xanh đó nó mà khai tiền đại mà tao nâng tao nâng ở nó khai một bài bằng khai ba cái tim phai một bài bỏ chặt đại chơi chăng à chà chăm pe bài cắt cây nâng tới hai lời thơm đăng thơm lưỡi tam nâng tới bụi dương thọp chọn cắt ai chịu vật lên lấy hai chân mà đây thắp đây ôn rò bờ thô bờ thang khơi thế hai bịa sầm đây như vậy sẽ đây đôi gì mà sơ bờ bờ xa thế bọn chặt tóc than nè thay cái rồi ní kia tự tu thọ bạ bị dương tới tới bằng bài thơ ca bờ to tiệt đầm bay khi luôn anh tới ôn bài gì mà đây chầm mơ thơ tờ ca nghe nâng tới bờ đây ôn và hai chân mũi chơi tầm chơi ngay đây tê
hay nè cày mưa tới bà hai cho mình thề bà mạn thế đẹp kiếp mình tên này mà tới với bạn tham mà vật tập bổ cái nè ổn chẳng dừng mà phôi cái cây hồ xin xăm sọc sự nghiệp luôn anh sân tới bài từ phần tẹt tôn ấy nhẹ nhọc ấy chớn thế ổn ơi mưa tới bây giờ mình giờ thề được hiệp lời chặt sao hay bữa đây ổn bây giờ mà bên có ắt được ắt chừng đấy nhá miền bữa đây được ắt bữa đây á chẳng nhớ hàng cha bữa đây nâng như mặt dầu tê nhâm thang như mặt dầu tê hay cần chăn mua mày mình tuyệt thật đây thằng chồng vô nhâm thang nhưng mà vô tê phải nói nhưng chưa chấp chưa được cần xa tha lúc này mà thang vô cái vô tao và thang mà tao nắng vợ cho phải chạy luôn những cái cả đá tao nhưng tạm còn chăng á chà chà chăng ở lâu nắng cứ chà bởi dân tăng chật tham mình vô hai chân dân cũng toàn kết ấy bên ngay nó xâm rùa phải chật prang prang cho thơ ca rồi lùi xâm tục đạc luôn ai xanh tơ ở rương mà tôi chẳng đó xa rai khi nê bê để cạt kri nâng việc ban mà đó đại xanh chân cạt kri lươi dương xuống dưới khi nê tê toàn ý chàng bằng จ้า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 
mình nữ hả ba cái khoa chứ kẻ trong mặt tay tam lấy không tam telegram không tại bờ mình nữ đại cái chơi miên khu hay vô mà cứ ta chơi vậy tôi nghe kẻ trong mặt thôi chập mình chỉ thâu nhẹ anh chẳng đi hay so mày ta bờ sân chơi xe so tay á so mày ta xe với thợ đồng tu so tít phủ nhọn ban hiền chơi chơi đôi nhà anh này còn tay còn mặt xe so an đặt cho chẳng tua khu nhông việt ăn đôi nhà khai nhiều lần hay ban cái kia tao làm chân tay hay rồi mà tao đôi ấy thiệt còn ăn đôi tao thiệt hay mà tao đây mà lỗ hay đây ủa còn vậy hai trẻ mình ở trong nơi sau là bỏ đại việt chọn chẳng lại mau đi đi ui khoan cho em ra khoan cái gì khoan vậy mấy nè ui giúp đây nhà anh đang mình ra cô sầm bao mấy mình xây thật đây hết đâm đâm cho đi mình đâm cho hay mình được anh gọi anh trẻ khoan đây đây ủa mình được anh chơi trong ban thủ trong ban nào cô tập mục mình được anh trẻ khoan gì cầm lăng như chơi một đây anh à đấy cái nhưng mình cả bọn đây thì anh nhưng mà đây dương về tay anh chỗ mình đây nhưng lại là khu mình đây nhưng mà đây mới chẳng đặt cũng là đang luôn đi là thứ ba nhưng việc mình việc mấy cái đó cũng đúng trên vậy là nhưng mà đây tụi cũng cho là màn lừa màn sai ai ta hay thao sợ như ai chứ chẳng vậy là nhưng mà đây như ai vậy chơi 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 bà nói ơi hôm nay nơi đặt hôm nay tới nơi là nhưng chơi nhưng có nhiều quân đâu này cho đây tới rồi gì mình là phải nói sai chút như vậy này trên vậy là nhưng mà đây tụi cũng cho là màn lừa màn sai ai ta hay thao sợ như ai chứ chẳng vậy là nhưng mà đây như ai vậy chơi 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 bà nói ơi hôm nay nơi đặt hôm nay tới nơi là nhưng chơi nhưng có nhiều quân đâu này cho đây tới rồi gì mình là phải nói sai chút như vậy này nhưng nơi mưa này nhưng đã ngay nhưng đang buồn ấy nhưng đang mệt nhưng đang bên tai nhưng anh dậy thì nhưng nào lẽ là đây buồn này sự quan lại nhưng mà mình hay thấy với những người lẽ bên tai dương giờ mà đâu anh đâu tiền đâu anh đâu tiền bây giờ mình là bên đang bây giờ anh sai mình là bên đang người đi nhưng mà bên tai cho ngồi bên nào cho mình smart cung mình của màu còn nhưng mà mình không ai ngồi bên nào cho mình smart cung của màu nhưng mà ra như thế nào tôi một tô nhưng lũ ba đơn tô nhưng ra bên này nhưng mấy đâu này mà tôi nhưng do sấy quá sấy khui sấy ấy như nào đó còn con cô như này nữa mình đuôi xem rắp này mình nhẹ khla đã cho bên đây phải đây mình đừng về chơi cãi bỏ ra thấy khô chứ vô thấy khô vô mà bị cài lỗ chừng thấy chia thoải mái thì đúng không? Nhưng mà tôi nhưng mà một con trâu lỗ chừng ai chứ? Cái chết lại cái chết anh nhung đôi nhà anh nè, nhà anh như đây chết cả các bọn nhung hôn cái sao trâu nhung trong kia của anh nào đó mày đó, bên đây kia mình kia mình lỗ chia thì mình đôi dương đi mình đôi dương mà hát màn dùng chưa bị kia chồng ấy chưa bị kia xong ấy chưa thấy tân nhưng còn bán đôi này trong dương thì thằng này cho nên hai trẻ lui mà to lui ấy nó bay chị ấp man đấy vụ ấy sẽ có con thôi này chẳng hạn vụ ấy nhông thần trong câu nhông này còn nhông đây xì lăng đây nhưng mà anh thưa ca lui xây đập tay phòng con nhông thật ra lui trai vì con cùng tròn chân đi tiếp ấp an ao nhẹ xây được còn nhẹ nè man sụp bay đầm cảm xây này tập đông lấy những cái lúc tiền là nát tiền bỏ ở đây nó thử theo bên chết á nó bay chân lo mà chỉ lui trai nhé mạch bàn á xây xây chơi chơi anh và đại dương mình bán được không sạch rừng mù thằng sống á bông bông đỏ sạp tới biển miên từ miên mau băng từ băng mau vì mình đang thay rừng ấy hay bông sấy có quạt nhà ta xem lấy phe kỳ sấy tham mây là bảo ở đây hay bảo ở đây rệp rộp tới hạ đội chỉ luôn ai nâng rong cua pro tại bảo bông nâng chỉ dù mặc hai hai bảo bông nâng có đại quạt giấy tham mà đón hay mà đón tiết này bơ phật các bạn quạt quạt mình đại ban từ tuần là rắm cọ cái đại pì bồn tê hay là lấy nấy cái po bịa thả sóc chất do sợi khôi bờ sai trường miên bờ bốn thôi chỉ sợi khôi nè bây giờ trẻ từ vinh hai ở khang cao dương tập từ chập đam tầm nẹt tầm nón khnề tê do khnề tê thòm đá tê sai hà đập bốn bia perfect nâng hai bia là ốc lợn hai bia toàn miên riêng ai đặc cam đặc có cát lang chỉ pành hà tê nè
Tại dạng nè có đòi bờ sân chìa tăng chật thả lên vô khí hai phụ bồn xây mấy có ai ăn thế. Mình vô bình tiệt đài nè. Chân tăng chật chạy phá lời khí nha chạy đầm bón khí rùa nơi hai chạy tật cho. Prua rương được nông rương tràn hay nà mùi bồn nè rì krai rồi bỏ bắt đây nè. Rương bắt đây bà bồn kê tục ở bắt đây bà bồn kê đó xài tơ mà chanh mô càng chùm nua tê. Vô vên cắm về miên mà đâu mà nè. Khơi nhé bà ôn anh còn là chanh cả lá mà cứ ớt sợ thê là phía bà màn tê. Bà ấy, mình là bà rô xì tê đê chăm cầm lắng nhớ chìm khá nê thua ca dùm nóng ai rô xì nhìn chăm dương nâng. Ná hay mình toàn đăng chỉ có ba cả tôi vậy ná phong thì anh mình thấy bộ bạch hay nâng. Hay cao con mà con bèm bạ về tình yêu. À con bì môn nó mình toàn bàn chùi bà cột con chùi nhìn chăm phong con phô đỏ đập bì nọ. À lâu mà cao tiết sẵn khâm ấy. Chị thê đập hiếp chi bà hiếp ní mình sẽ thật sợ thê dù ổng vãnh tê. Hay bà ôn khá luôn anh có ớt toàn miên cô. Đau chụp bà loa, ớt miên cô chụp hô chụp bà loa. Sạp tật miên con can hay mấy lúc bà rô xin ơi nè. Khoan là sạp mòn tên tay chụp hếp chụp bà bình nâng ta hơi. Ờ, tên tiết tơ giang dũ phải em bà mùi khai tiết tập này tật sạp bà. Hay bà tam ta sạp mòn bà đây ní có tơ nà mình chứng ai bà bà nâng đây. Chấm mơ ta. Nơi bà tẹ cả lá khá nê nà phù sẽ đạp máu vào đây cái cháu thầy dương miền pro thầy phù mình miền rừng cầm mấy bọn đó bà nào lớn sầm khánh chạy tật đây nơi luôn nơi sân tử nà dương nơi đầu dương kê nơi đầu kê tư phù dương thọ lên là kia bà mạng lực bà mạng xa hai bờ ơ thì xay xin hai chùm mùi khí hơi dương đầu dương kê đầu kê thì cho bạch tam khăm chụp bè chụp bình tê 200 đọc bê kà kri nâng chanh mai chăm dạy khí bóng có mình chân tờ to tăng vết rọc nè nà trai nè nà khó thê pru thầy sẽ đạp máu nâng cứ sớt tế mà tôi nhớ bị ở khỏi sạp bắt cặp bông cốp anh đã khai tập bên trong máy của anh cha giờ tôi điên khuôn này ta chẳng nè bờ sân chụp ôn xây để chia sẻ mấy khuôn đại nẹt mà cào ấy nữa rẻ bờ xa anh thật khuôn anh miên phep thay thân ô miên xịt cái đây thay thân ô không khuôn á công chênh mục a cắt ở đây bờ bồn kề công chênh mục chênh cang chân đùa tôi gọi ở đây bồn kề đào sẻ tới anh đang bán miên phep thay thân ô không khuôn hạn miên tự chia kề nhẹ khi nào bây giờ cặp bông tự đây áo ở đây kề chẳng tệ nè nên ngày họ còn chờ sau đó sọt khang phần này sa đo ca rồi liệt ram rai cướp mốc nó không khuôn đầu bao giờ tăng bị suốt đầu miên là bua miên mê rốt để xin bằng co ai lang tới chia pành ha ba đỏ tầng hám rồi cả pành ha mê rốt nó tam phần tầng hám được chuyển miên sẹo sa cọ ngôn na cọ cả hem riêng rồi bắc riêng rồi giúp thay bởi bằng bồn co bắc bồn từ đó cả kinh đấy anh chắc là bây để bằng bồn mang nhang riêng là miên là bảy bị xí có bị chui tử chặt liêng chật bồ chân bị khăn ông thám cà pia tụt cắt ประเภทตักนึงประเภทกรอบบองโปนสลายเป็นเจ็ดจังบานบุยนัดปกากับบางติงไม่ยังมีสภากับดักจูนใจ